chẳng dân cả rừng mà trua trua hay ở lỡ xong anh nhạt chuộp cho mùi nâng khang ông xây tòa ta mà đó hai ông prey mật dân chăm chui xe hay chăm chui cho ruộng chia mật tay dục bò comment nâng nông ca like page ở cha e tặng ở khăn yên ấy chà chẳng chùm hiệp xua ông chà chô á mà tầm bàn hiệp xua ông chăm nâng nắng cho chết qua đó ไปไม่กระโดดไปไม่กระโดดหาหนังนะเนาะต้องไอ้มาช่อยเกี่ยกอดมาไม่ใส่จ้าช่อยจัดบ้านนังไอ้จำช่วยใส่กระบาไม่กระโดดอมขัดมาขนมเกี่ยไม่กระโดดติ๊กน้องนะจ้าอมไอ้แผลชั่วบ้านนะอมชั่วไอ้ได้อมชั่วเปิลนะอมนะจ้าชั่วเปิลอายุประมาณนะอมนำนี้สมโตจัดสมบูรณ์ให้เลยเนาะจ้าให้ประมาณไงมุ่นเมียนไปหาไอ้บ้านแต่ชั่วคนนี้ประเวทคนนี้จะบุยนังโกนใส่บังกาได้อมโกนใส่บังกาก้นปากกาดเหมือนเต้นปากกาดจังปีพัวว่าอมมองไงจ้าก้นบองคือมันอ๋อก้นจะบองเตี้ยอืมอะไรเจ้ประมาณโจมาขนมติ๊กมาจ้าโจมาขนมติ๊กมันลือจะบ้านน้าอมนะจ้าเมกโรนึงตัวต่างใหญ่ยังเกี่ยนติ๊กให้จ้าอมก้นประมาณเนี่ยจ้าก้นต่างอ๋อประมวยเนี่ยประมวยเนี่ยจ้าจ้าให้เนี่ยดำเมียนไปหาหมวยอมน้องก้นจะบองเกย์บองจะบองเกย์บังอ๋อให้ก้นจะบองหน่อยอยู่ประมาณไหนเบียชนำท้ออายุจะตายดัง
จ้าจ้านังไงอมให้เมียนเหลืองไอ้บ้านมันเมียนกาประตูสลายขึ้นนี่จะมวยโกนครูนไอ้นี่จะจับเบาเป็นมาดอนเหม็นทาไม่ไอ้ขยมส้มอนางเตาวิ่งเฮยนะจ้าให้คอยยังไม่อดมาดอนถ้าเจ้าฮะเจ้าเก่งมาเลยไม่อมไม่เหม็นเนื้อแหนกอดมาเนื้อแหนบ้านเฮาท่องเจ้าขยมตะเลงยมมาเลงหัวโกนมือเนี่ยเมานั่งไงจ้าใส่ซอกอ่ะไม่เมาเฮยจ้า เหม็นเฮามีโกนย่อมเฮาอยากเจ้าย่อมนะเจ้าลุงนี่ท่าใส่ซอกก็ไม่เมาเฮาไปทับเฮาย่อมไม้ย่อมจำไว้ตั้งมีเพย์ทั้งไงโกนมีมวยนั่งเนาะจ้าโกนมีกระเทียนั่งก็ไปท่าขยมขมิ้นไอจีเต้ดอกให้โกนย่อมมันมวยนี่ท่าเสพเพียนั่งท่าดาวก็ดาวได้ขมวยหมาพลื้อใจฮะจ้าทางจังไปท่าอัดเมียนไอจีดอกย่อมท่าอัดตะโกนมันใส่ไม้ตะเลยอยู่มวยปูหมาเฮ้ยตะกับปงสปื้อจ้าขยมท่าจัง สับมาเขียมตัดเด็กโยบานมายุบพลัดร้างไปเตาตามหมองไปเตาตามโกนปากกาบอกไหมจ้าโกนปากกาเขียมเจ้าเขียมนั่งเตาต่างอ๋อต่างประเดี๋ยวเตี้ยจ้าตัดดอลเกยจอดจะแก้ท่าเขียมไปขมาใส่ไพลเขียมมันเห็นใหญ่เต้โอนอะไรนั่งขึ้นท่าใส่ซอกอ่ะต่างใบโยเจงเตากับหมอนขมาใส่หมอมะขมาโอนไพลจ้าโอนไอโยเตาสั้นเตาโกนเจ้าเจ้าเกยไปลิ เจ้าเก็บไปเลยเจ้าไม้ไม้ใครจังมั้งจ้าเอาไม้ตะลุยไอ้ก่อนลุยไอ้ก่อนทายโยอ่ะคนนางนั่งไงเจ้าเก็บไปเลยมาสั้นมาส้มเขียมสรุปบัวหลอกเขียมเอาได้บ้านทักเขียมเหมือนเอาไอ้นี่ใส่คนนางนี่เหมือนเมียจอดใส่เชียร์ไม่เขียมเต้โผล่ไอ้เบี้ยมาใส่ศอกนั่งเบี้ยส้มเกลี่ยเซ็งได้ยอมเอาเขียมนะจ้าจ้าดาวแต่เฮาจังดาวกรุบมันใบชนะมันเคยเดียวหมดเตรียมเตี๋ยถึงจังเอาไอ้จ้ากายโยเอาไม้น่ะยุบแมน
ngay lôi ai cả xa mẹ châm bê cô tâu nâng ao dạ bê lại mà vô nâng á ôi cả cô nó pram cả bông chà ôi lôi nó khla chà hai pha lấy bán quạt vô mà ai mà anh cần ông tha cái đau thơ ca cái mình bàn châm mơ thế mà anh vô tới châm châm chuối đó chà chuối bàn tập một mũi khai bắt chân là hốt chà ông anh có hay cho con miên đai tay mà xua nôm sọc tô cô nâng khla ở tế khi nào dạ bê bà mạng chân nằm nâng สวดอนังแต่สกอลเวมสกอลไอ้จ๊อบกวดក្នុងនាមជាកូនអមឯងដល់ពេលខែមុនសនដល់ដូវរយៈពេលប្រហែលឆ្នាំហ្នឹងបើថាມັນមកលេងកូនហ្នឹងដែរមកលេងអមឯងជូនលុយជូនកាយអត់ទេទុំតែឆ្នាំនេះអមឯងមកមុខមិញចាំតែឆ្នាំនេះទេចាបានផ្ញើទៅ20រៀលច្បាស់អ៊ំចាស់ហើយណាមកភ្លើងភ្លើងABC សម្រាប់ជំនាញកាន់ចាបានតាំង20រៀលទេអានឹងខ្ញុំចង់ឲ្យអស់បំដែរណាកូនប៉ិនបីឆ្នាំដែរនឹកនាមម្ដាយវាអត់ដែរតែផ្ទះខ្ញុំទេម
để con bà cát nhưng mà tên ớt nhầm chứ chá ớt tao tê phụ ấy ôn dây ớt chá bê ni khi mà mình hai sạch ấy nhỉ ná chá vì mình bà vọt lụ tôn tâu nhau má lụ tôn tâu trong màn bay rồi biết tốt bằng hai đọc bê khai cái rồi mà thiết ôn bà cát khôn ấy nè chá bà ôn bà cát là ôn chúng ta chúng chạy tay con chúng tốt nó về ẩn dây tê thì ở trên vậy tạm không lụ bạn bay rồi đó hai cái rồi tiếp việc bạn mà rồi vô lấy được ở linh hai câu nhưng mà hiện tạm mà đại tê khai mãi tham mà chứ trong trai nè cái này là mình lụ ai về pin ai kê tên là lụ ai kê lụ ai không hàng kê nữa cho bây giờ mà anh từ đó ai kê do câu mà anh từ lụ bạn cho bong phaôn bong rồi phaôn câu phaôn nhưng cái này có là dụ mà anh câu phaôn mà anh không câu phaôn nhưng mà dụ chuyện đập cho năm hay hay lụ giờ từ thời kì
lụi nó không hàng nó tha lụi mà đón nó bàn bay rồi đó khai coi mà rồi bạc lôi vô ăn côn chứ mình không lụi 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 thơ sẽ ghép lụi nó tam hàng đang thơ ấy thế đó xua rồi mày khôn mà đang ngon nó ta lời bật tha về cả lòng phật hay nó lòng phật đã hay cũng mang theo mà nói ôn nàng khai bị vô tao lụi điên chắc cái bật to thao mà anh châm côn anh ơi riêng sầu đó riêng giờ phâu miên từng ao con giờ phâu viên phâu nắng á cha con cái này mùi này đẹp đó là mùi để mò mùi nhom á cha anh nuôi tin tia bằng phi anh xong con anh đi chào con đòi mùi cha tại viên đi sôn hay ông ê nhom chừng nào mình tên á phong mai bậc ca con bậc ca thế bạn quan sát ông ấy miên hương ấy đại bậc tua sờ rai rồi có thơ say ở kia cha là hộ đó kia mình ai bậc tua do dân chị mai bán ông hào mai về bậc mạt khi ông bậc chơi bậc chào nhom chừng nào đó thân ạ còn là khơi mộc mai tham mai chào luôn say cái thay dân luôn say ông ấy cái chào ông ấy luôn ấy kê miền thang khi ông lui nhà hai viên tàu tê mình chào thằng lui cô đang ở mai chỉ lui bên ót lui bên lui tê mình chào khi ông nhận tê hao ở khi ông để vô chào nó côn rồi bao quạt nâng côn bao mình cái thia nâng cho mấy bàn côn nang nâng từ nơi chỉ muối côn rồi bao quạt nâng đại dạy buồn mì mai mình sấy sọc nâng về nè đặt non mai cô nang nâng máu nè cha chỉnh trăm viên tới thả côn nâng muốn từ bố mới tham để chọn ban tham côn say đê cha đo côn nang nâng cao mọi việc pro cha đôi thật sự ngã tức chật á cần lật vía cha ban tập bạn tất khanh đi tê háo không mà rồi từ bộ trong do từ thơ côn bà côn quạt là ngay tại sao côn quạt ắt côn nè côn viên nó không miên côn tê chộp cùng tôi nói cho nó nắng sân cha ôn nàng tết ngày nè ngày để trong tụi tao bắt tay cái này mình sọc nó về hội trong phía nắng cha tham mai cha mãi mà toàn còn ắt còn một phía mà toàn vô non trong tập xe trở lại xe tay trong vậy thằng cha ông anh ơi à nắng ta nơi cho muối ông nắng là ngày ông bẹm mang tới cho ông là ngày còn mai lô mà anh bà cha nâng cha vừa vô thạc đi chân một chân một đấy cái khăn tiền cái score tiền nhôm đấy khâu từng nhôm tiền ta lấy nhôm xua dần pe nắng mạch ông anh ở do tầng trăm bảy muốn cho năm cho mạch ban tận nơi cho muối côn quạt này côn mới sọc nữa sọc mới tâm tại do cái bông sư này ông anh thả ế ta cho vậy côn nữa nghe ô tâm tại do là cái bông sư hay do mà ơi cha ông anh mơ việc tâm tại do mà khi ông mạnh thì mạnh nhất trong tờ lên muối bông nhóm nắng á việc đăng trong tàu nút cho anh thì côn trong tàu tờ lên muối bông nhóm ta cái gì tam tại do anh nông mỏ ta cho vậy thả nắng tận nơi cho muối nông côn bao quạt nữa nghe côn bao quạt thời chỉ cha ông anh nắng đòi sa đòi quạt tại do mau nắng tem mình ao ông anh ao tận nơi cho muối đây á ao tàu nào tê ô mà do mà lên tâm mà lên là lâu nắng đây là lâu nắng vì đau mau nắng nắng đâu mà mai là lâu muối khi ông là hô trong ao riêng cho đại tha cho sập hơi của sa cho muối này nè chắc mỗi khi ông tặng ông chưa nghe cha ở nắng nơi không sập hơi của sao ông chỉ côn cha mà. Cha ông côn pơ côn ấy chân tử đặng chỉ côn pâu ồ hay ở mấy ban chân bịa thảo mà anh luôn côn cái chắc là thằng bị sai vô bị tha bị đa thơ sập hằng trăm khi ông ấy tặng ông anh nhom khmer cái nó nó chành mà ông anh cái nhom anh lẹ cái nhom á ngày việc tha bị sai rồi nó hay nhom khmer men chân men ớt men chân men ớt đăng đài ông ớt đăng gì thơ ấy việc chưa bị sai mấy tha kiệt ơi lôi mấy cái áo này bậc cái đào thằng kinh giấy bịa tha thơ sập hằng trăm mấy về sai chứ về sai chẳng á miền nào ớt ớt đây ổn mua bầm bơ bầm bấy chứ nãy mà máy tha kẹt đã ai lôi sọ ớt đây đây ớt miền này ai lôi nhóm kia mình chưa rồi máy hiên đấy nhóm phép á chuẩn liên ABC cha khi ớt đăng thao về thơ ai mui thế phủ bị tẩu lẹ con nàng liên tục nổ lơ khi nhóm á nhóm ớt đăng về thơ ấy thế đây nhóm chân vậy bị con sọc nè bờ sân chia bầm bơ bầm bấy chứ nãy này cốt ớt đây là vì là vô lòng ông sao thả lại mình bờ vô là con con thi à con mì mai thế ôn mì mai thế mai là vì là vô này ta là bị con sọc nó bị khởi tranh tao cho pi đập pi đó tao sọc nhóm á nè nè để chua luôn vừa máy nè nè để chua luôn vừa máy nè mỗi khi nhóm nó ớt đây tao đây con chưa bao ớt đây tao thế ớt đây tao sọc cho mày cái miên tiện vậy tha cái thơ sập hằng cho mày tặng anh kế cái sọc mày chung cả họ cái nhóm nào ông nè ông ớt cả họ thế anh chung ông ớt đăng cái thơ ấy thế không ớt đăng thế tay nhầm xua ta kê đai ban bực đai ban chun lôi chun dân chỉ mai khai môn xong là đâu ớt ông anh cùng họ cùng nhầm việc mình chưa ớt tay ớt bay cùng bay cùng bay chân nắm à chầm nay thì mà chân nắm có chun mai pi đong đây mà nè đây chỉ mũi mai hoàng ngay phong nè cha vợ bôn tiên pi đong bay đong cha hay nấy bên đây nó chỉ mũi mai sai khai bôn khai tiên là đây tỏ mai ớt tầm chân nắm đi nữa ban mà phay ria bằng bảy mơn ông anh vậy một lơ một phương tầm ban bằng bảy mơn nó khi ông mình nhẹ tao ba cái cua sai như nhẹ tao ba khi ông vậy ơi bà khi ông vậy mình quất ơi bà ông đang ca đừng ông ABC nâng tùm rong lại toàn hôn chăng chà nâng nhóm nhóm tê khá mùi ọt chà phụ nhóm con mình thấy ông anh mau xin phía mùi nhóm nhóm cắn chân ấy ông anh ấy nhóm hổ tạc ca bất chung tê chà ọt tê khá mùi ọt tê chà ông hỏi ngay ông hồ xin lộn đề kì chà ông hỏi thế nhóm mất nhóm con là bọn chấm luôn anh chà mấy đây thang lại để chai hỏi ngay nâng cứ lôi con anh hỏi luôn anh chấm luôn anh ọt mình con anh chấm mình tê tàu vẹn vẫn bị điên dương nè đã cho con buôn phải em tiết cái chuối đấy ọt tê cro nâng nâu sọc tạc cao con bao nhiêu cái con chú bong nâng con chú bong nâng co ở đây, chẳng bàn đến ta câu đầu mũi nữa kề ruột này,
luôn kế dương chiều mai này ruột luôn ai nhưng tôi luôn ai tôi ôn nào ai ai tôi cô nào ở từ à bắt năm bộ muối nó ở đây ban tại vì con bầu muối hay là muối ni tê hay bà ăn măng măng không phẳng tao từ sau ngà tôi đang thử ấy chợ đôi miền thì sai vậy không chăm tao về ban bộ cây ca chanh hay ăn đâu tập khi nhau mày đừng bia nào tập pin nè đang tiêu ngày nè bay nè ta một tiền một cha sau ngày nào tập bay nè nâng hay ở thấy dương sáng nào bị phát ai chỉ bất khi mà đỏ nắng bị khi nhau tê ôn ơi đỏ nó nằm bay ấy mình đăng kê cả đợt kê đợt cất khơi thang mà khi ông oi riêng bị cho thật khi ông mình oi riêng ông ai mơ giúp hầu về mơ miên nhầm đã mà tưởng hay cho tham miên vay bà bờ hàng xa ấy nú dòm bỏ vay ấy nú mà đăng đi tha oi tàu tiền bị môi bầu con nhầm bầu nó nghe cha oi hướng chập ngon chập ấy khi ông bán đăng cái phố nhầm nồi nó nè nhầm nồi chè ca nồi tia nhầm luôn á tia xây kia tia tia phơi kia cha đăng mày đăng thay vay cái ba tay thay vay cái ba mày khlong tay chập ngon là mấy tê cho đây kem mà còn đách khát đó thằng nào mình ăn ở nhà ơi cô nâng từ nơi chỉ môi của mày nè chân vậy thắt cô của mày bậc cao nên mới có cái đó thằng nào đách mắt mình ăn ở nhà ơi nàng từ nơi của mày nhỉ ấp đăng kết cần đặt kết vàng mày mà xong trong lời xua buồn á cha vậy là đăng mai thì mình đây đăng tham mai thì hao đăng đây hao mai vì hao thật chao ôn nào ấy hao chao tâm hai là lấy tay bị đau mất đây hao mai vì đau buồn đập chân nam buồn bị chơi hao mai bị khơi nhưng thơ bơi bơi hay một phần là côn bây giờ mùi tiền bắt tọt bị sọc nắng á ฉันเอาเรื่องไม้โกนี่สอบคือเรื่องไอ้โดยคือแบบมีสอบไปขวัญบาสควอลขยมมะจ้าหาวไม้หรือหาวไม้ได้สอบนั่งไงจ้าให้บาโกนเวียนผมตอบมีสอบชั่วชนนี่จ้าดาวสอบบอกสมาขยมกูไปเออไอ้ขโมยเตอมไอ้มันยมฉันเอาเรื่องไม่จบบ้านจะโกนสอบอมไอ้เนี่ยไม่สอบมุนมีนะนางมีนมึงกับมีนแหน่งนั่งบันสอบหรือกับมุนเปย์ได้มันตอนมีนแหน่งมุนมีนะนางโจมาเป็นโจมาเป็นโจมาเกี่ยมโรย ตำแหน่งตำแหน่งไอ้เนี่ยตอนเป็นเมียนนางนั่งกันทุ่มกันนะเดี๋ยวกันตัดสอบเข้มตอนนี้จังเปย์ตอนเมียนนางก็ได้เตะหางไม้เลยช่อมดาช่อมดาปันไปเคลียร์เคลียร์ตาเมียนลอยไก่ปนอะไรยมด้วยนะใช่ช่อมดาเต้เมียนจะช่อมปนอะไรเวียตั้งปิงกอตั้งไปไอ้เต้าเวียปิงกอเต้เต้เธอไอ้ยังไม้อ่ะจ้านักเคยกัดโกนอ้อจ้าจะตัดปนอะไรคลาเตอร์จังปีเต้เมียนนางนั่งบ้านเลยหางไม้สดหมอเลยหมอโดยจังกรูดขยมยังมาเต้ แต่เว็บไม่เนาะชงเอาชงเอาเมนเทนแต่บอกเมนเทนเราถนัดหนึ่งก็ช่วยทำประเนยเคลียร์เดาอมใส่ก็แผลท่าเฟอร์สัมพังจำไม่เหมือนเนี้ยก็ท่าเฟอร์สันซังเฟอร์สัมพังจำโกนหนึ่งก็โกนใส่ชิ้นสกจะเธอจะใจบอลหรือยัยเนี่ยให้ก็เธอใส่ต่อที่ก็แผลแผลท่าการมุ่งชิ้นสกคนเทียเอาไว้กรุบยั้งเอาแต่บานลอยแต่ใบชิ้นสกอ๋อเธอกรุบยั้งเอาไว้โกนแต่ไม่โกนวีได้เหมือนจังช่อมอัดดังไงนักวิจารณ์โกนนั่งดังแบบเพลงไงเหมือนยอมมา
mà thay cái nô lơ khi ông tục á. Cho mình xây sọc nâng nơi hộp mà dây hai hào cho mai lên trên châu hai mai đây chăng hào mai ồ bắt tao bị châu xong với mai bia bia mà bọc chung với nhau việc bọc chung crom chăng mơ ồ bọc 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 ư là kiếu thuy nâng ư ập ở tay ai mơ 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 ông mơ ông loạn mơ xây sọc nâng bọc nhau mà ngay muốn nâng chai ư nâng chai đầy chăng bê mai gọi tao bắt châu nâng khá luôn nâng chà nâng việc bọc chung cái tụng thuy à đây đi thấu ta ni à bê nâng mạch ông anh cho tư bà tiên bà tụng nâng mà chanh mà việc không bị bất thuy chất vì môn nơi bà tụng chua nâng chà tình ồ à vì tao ôn ấy mến à bê à tay đã tích mở tay ngay tí mũi về miền bạc bằng ôi nên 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 nâng mến ông nâng bà tụng nâng mến chà ngay tí bì bị bất thuy chất tầng ôi bằng ôi tầng ôi hay khi ông tay là con chanh máu chùm rừng chẳng đâu con chanh máu chà xây xong ông việc bọc nê à nê nê ông anh bên ông tù tuôn ấy mến nâng rụng nâng đa nắng nó không bật tụt nó không bật uống như nè anh không uống ngay tì môi ơi cha ngay tì môi hả giờ ngay tì pi á thử là buồn nè ngay tì pi mong buồn mong phèm hay nắng cha ngay tì pi nó ở mà anh tư uống thuê kê ấy cho bộ bị bắt chết đấy hay miên dùng ông con nàng dùng á nhầm nè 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 ông nè cha lấy nó nghe cái do sẽ tập bọc đang khiêu thủng nắng việc chập trong bọc nhưng trẻ chập bọc lấy ná bọc cha mơ nó ông coi nắng trăng coi nắng trăng gọi nắng vậy mình rôi mòn trăng cha rôi mòn trăng thuê này bị bọc ông đặt mấy cái ông bọc nắng ăn đi bọc nắng trăng các bạn cha thuê bây giờ nắng cha bọc nắng ăn nắng bọc chúng thuê kèm bán cho chơi mà vay vậy tê tại vì bọc rôi nhưng còn tụt bọc ta đang mong việc ao châu đó mình thâu na chào khi nhau mình bị ao hai phần bị hao sợ tạ mai đại tê biết thôi tập hàng trăm ta côn viên ông ta hay ông mày cổ cam ấy cổ cam chăng nó ông mày phong côn phong ấy phong chạy phong mình rốt chăng chao à là mình chăng mình tiên trong khai bây giờ tự lụ tiền ta mà khi to su vô na ở đây cái điều biết là na con không miền tây chăng ông mày cất tha khai lo nó miền plop miền bạc quạt cho con tẻ chao cha hay vô phong này chăng tư mà pe con ông mày nó kế tha mau pi ông mày chăm con kế mình ở riêng sốt na mưa thay coi thử mình ban là ó ban chỉ kế mình chăng ai nắng mình ơi chỉ mui nè vì miền hai pal chăng
mình nói đời chỉ muốn biết bác nhom ai riêng hay mấy mà đọ thời chẳng hao trong sạch chào chồng nắng vào nắng ấy chưa chập ấy ông nay thanh tôi là con bậc cao đấy nhưng bà mạt mày dạng này ông nay đã khơi lão khơi nhảy lưu mà mắt đang mau mày dạng mày không luôn ông mau trong phát từng hận con bậc cao mau chiên từng cao tôi hao dân mày hao mi chào chân tao mong mi chào cái bảy hả nhom khăm áp ôn thay nhom nhom bát hiện vậy nhom sóc chặt sầm mọt thế nhom tôm mộc nhom tắc thế nhom khổng đang bát hiện nơi mộc kê mộc ánh cho sẽ hai viên chân mỏ cha cái mỏ liêng mà to liêng lan ấy nó nặng ôn cha cha nó cho cha lại liêng lan cha bội bán thong á cha nhom khăm áp cái nhom hiện vậy đó ôn thay nhom thà cho ngày mình hao mai con ai sao mình vậy thành chắn mày có mình tụt đau liếp cho sẽ tụt đau cho sai hai viên chân mỏ chào cha chẳng bạn nói chung trái ô này trái thay pê lư từ bố mi ram mày đó ông côn từ đó hai rồi chẳng dễ ắt chanh dễ chanh mỗi cháu nữa ta để sau con ai vô tội phật tàu côn không ai kê ô chà mày mồm tàu côn tàu pân là lâu pê nên nhầm prà tàu thay nhầm ấy đăng à o prà đã o liền ta đăng à o chà ông mới vừa nhôm bánh kem về đồ ngon thấy côn mà hai sao chẳng ắt chanh lẹp tật cổ đâu ôi tao bị trái pê chứ hay là bố nhầm thang công kết chở anh côn cây ok oi là mày tăng phí bỏ mùi bỏ mùi tháng ngày bỏ mùi mấy năm mà dồi cho mình ôi thế bằng mọi thế ôn tại tao chuộp gì sọc xanh chà tao chuộp gì sọc có cái đôi mai cái cả đôi bê tao đo bố sàn chay nè hay tao đo tao bố ngay mà miên rương nơi khăn bố sàn chay nâng dạng mình tụt đó mà rồi ấy mà rồi ấy tiếp nặng mai cái nè chà mà dồi nàng tao theo quanh con hai cái con chăng nơi hai cái con chà mà nói gì mà nói bằng tao có tài tao chà con dùng bê lúc ta bằng ôi cùng dùng con cùng dùng còn nàng nữa đấy cha còn nàng nữa hai ông mày mẹ mày chuẩn bị sợi dùng dài dài con cùng dùng con cùng dùng mày cái chung dùng rồi mày trong thắt trong đua mày mày cái mà đâu rồi chung tụt nà bạc can đây à bạc can kia cho mình miền bạc can đây cha rồi thằng à chơi mau cha trong thoi bị mất thuê nhưng mà lù con mình mọi con dùng lù mọi con dùng phê cha à đang tự dùng tụt keng ồ có ăn nắng nắng á dùng kháng kèn dùng kháng kèn này so đập ấy đập dương ồ đập pê cho mà anh phải sờ nắng đập xa khơi nắng nắng dùng kháng pê hay đập là pê tới hay kia mình áo chôm nào chôm mình áo chôm trong thời mà bà ôi bình nhớ khai côn kèn á côn cũng dùng côn cũng dùng trên luôn côn chẳng hay hai ông mày dùng hai ông mày áo chôm mày hao mày chẳng hay kê run tao quên tao máu mì nó bị mai bị sạch sọc nó kia tao khăng thâu nó cái mà nó dưng chồi hay miên chơi tận ấy cái trang ban ấy ông cái trang ban lôi ban cạ rồi còn mấy ban trang ban đây rồi mấy trang ban đây rồi mấy rồi mấy đằng kia mà cái xuống chấm mà ấy nhất trang ban say bị khi ông tiếc tham mai ở trang ban ấy té trang ban ta côn nàng giờ ta té vinh cha ớt ao thế đắt khát mà nói thế của trang ban bao kem ấy hay cho miên ta côn ấy vía mà côn vía ta bay nhom chấm mà phay ngay đó thông là mồm ta bay côn nhà mùi đang gió cha ta bay vô nồng ra vô vậy tông giúp nhom đào chui nhảy lục ấy ấy chân nâu con ma tạ đam do nàng mà đo tâm tạ đong đi đây tạ đỡ mà còn bảy chân nam đang tâm đã khơi được rồi pin pra pin nâng ấy pin thở ban này thở ban đây ban bọn ông vậy sẽ bắt một lương một ăn một chỉ riêng ấy để sinh ra đây ập miên tê ập miên đi cay luôn ấy đào pe thông cho bị mò bị cắt đâm bay thà lư tạ đang là hiên thật trăng mà lùi vô đập pin tay mình hiên tay vô mà đập bòn luôn á cha ở đây tao lê vậy chân còn hiên là bị sốc ngay chỗ bị chăn tông mới nhẹ cha trong tầm lư nó coi giờ tông nâng tay cha mi mai về ní pra ở về hay nâng đây về nâng tự vô cao chỗ nó bị tự chỗ buôn pram thay nhầm ơi mà mình đọc mơ cha ông hay là lấy cái vô mà ơi nơi ABC ní kia ở toàn sân ở mặt thảo từ nơi khang na khang này tê cái tục ở đào cái đây sân phân bảo mày nực con nực cháu mà lên mà nực con anh mà lên ban đây nơi mà giúp đi giúp ban ta ở vô tây từ món ở toàn ban thế nào mà cha nhầm trong xong vô từ quanh ban nhầm trong chẳng đen nào ní các bạn đây nhưng đen à lên trẻ chăm tiết tiết nhưng mà ao chuộng nàng nhưng mình xuân nàng mà thay tiết á chả hay nè chả bảo mày như vậy nó bật bần mán mình bật bần mán không ai để anh đang hứa ngay bần đây hay à hay xui mới là ngay đánh sao bắt tàu bắt tay nè đánh thủng chuộng nhom nắng chả bị thắng chả là o đai mai ơi chả bằng phe tàu toán của mày bằng việc nhom chân nhập phật thằng mọi mai hổ khơi ô chả là chăm mới tiết tiết nhom ao chuộng nàng chả của khan chuộng màn ngay nực ớt nực trong khan mau từ ngay giờ tết luôn tê chả à lấy chăm tiết kiệm nhà mai nắng cho mau tắm và tốt sai cho mũi đấy cha ta lấy prem để sắp ABC nhâm sông sầm ra tây sơn á bà sầm ra mà plat vẹt cối rong chăm mơ nát đầu viên ông sấy cha ông pư hay nâng
con nàng chụp khné tới ta sầm đây bắc mê giang mây ấy giang mây bảy mặt trăm mà sầm đập chẳng ở khné ai trăm mơ nó không phải cả cha em nó cầm toàn tân nè cha cha con cha để sao phải mau nhớ đó lên trên sông nhà đây từ sao pick sai phong sào để được quan trọng mang đập lại tập hợp ABC tẹt tông thành cái lại bông bò rá son hóc sập bầm buồn bầm bay rồi đập bầm bay rồi cột nâng tẹt tông mang đây sẽ bớt son cài bay bầm bay rồi mà phay bầm pí bầm bay rồi mà phay bầm pí áo con